Bienvenido, bienvenida. Gracias por acompañarme en este espacio de autocuidado y bienestar. No olvides suscribirte y compartir esta relajación guiada que forma parte de Biofonoyoga, práctica integrativa consciente, que utilizo en mis sesiones fonoaudiológicas con pacientes con bruxismo y patología vocal. Te permitirá soltar tensiones de la mandíbula, el cuello y el cuerpo. Recomendada para complementar el tratamiento interdisciplinario del bruxismo. Podemos realizar esta relajación recostados o puedes sentarte con la espalda recta. Busca un lugar tranquilo en cualquier momento del día o a la noche antes de dormir. También puede ayudar a conciliar el sueño. Iniciamos. Ve cerrando los ojos. Presta atención a tu respiración. Cómo inhalas y exhalas. Ve dejándote ir, soltando cada parte de tu cuerpo. Deja ir pensamientos, preocupaciones, todo lo que no necesitas en este momento. Tu cuerpo y tu mente están aquí y ahora. Te vas envolviendo cada vez más en la conciencia de tu respiración. Lleva tu atención a los pies, a tus piernas y percibe cómo se van soltando tu cadera, tu abdomen, al ritmo de la inhalación y exhalación se aflojan. La zona de tus pulmones, de tu diafragma, se deja llevar al compás del aire que ingresa y que sale de tu cuerpo. Sientes cómo te relajas cada vez más y más. Tu cintura se expande, tu ombligo se relaja y llegas a la zona de tu corazón, a donde se sintonizan tus latidos con la energía de tu respiración. Ahora subes a tus hombros y te permites soltar las cargas del día. Llegas a la zona del cuello, la garganta, mejillas, mentón, músculos alrededor de los labios, boca, lengua, y sientes como cada célula de esta zona se impregna con la energía liberadora del aire que ingresa recorriendo cada parte de tu cuerpo
y saliendo por tu nariz. Respiras profundo y al exhalar, cada músculo de tu articulación temporomandibular se libera, se suelta más y más. Percibes tu mandíbula que comienza a sentirse libre de tensiones. Se van las exigencias mentales, emocionales, energéticas depositadas en esta zona y la rodeas de gratitud por acompañar y brindar sus funciones con tanta generosidad. Y a medida que te sientes más y más relajado y relajada, te regalas una sonrisa interna. Y vas percibiendo cómo tu relajación se siente desde la cabeza a los pies. Y tu respiración se hace cada vez más consciente. Y todo tu cuerpo se deja ir, se abandona por completo a este bienestar de paz y tranquilidad. Empieza a moverte poco a poco a tu ritmo. Y cuando estés listo, lista, y lo creas conveniente, puedes abrir los ojos.